When I'm up through the night, I can't turn down the noise, say all the words. Son las 7:10 de la mañana y sigue oscuro. En el teléfono se ve un poquito claro, pero está oscurito. Está nublado y parece que va a llover. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight. Vamos, levántense ya, está bueno. Qué flojera, ¿eh? No. Qué flojera, Dios mío. Vamos, vamos, vamos. It's 8:20. Hola, ya sí les doy la cara. Son las 6 de la tarde. Pero nada, estamos aquí. Bueno, ya estamos en la calle. Son las 6 de la tarde. Estoy esperando. Estoy en la casa de la prima. Bueno, estoy afuera de la casa de la tía mía, porque estoy esperando a mi prima, que vamos a ir a una granja. Vamos a ver animalitos, calabazas, ¿cómo que se llama? Bueno, pumpkin patch, no sé cómo se dice en español, como recoger calabazas y eso, porque ustedes saben que estamos en la temporada de Halloween. Estamos en octubre, estamos en otoño y aquí en los Estados Unidos eso se celebra mucho. Aquí en otoño, cuando es temporada de Halloween, uno siempre va a las granjas, a los farms, y uno va a buscar pumpkins, a ver los animalitos, a caminar, a pasarse un buen rato en familia. También vamos a estar haciendo una fogata, primera fogata, ¿verdad? Yeah. Primera vez que vamos a hacer una fogata y vamos a quemar marshmallows, galletitas, ¿cómo que se llama lo otro? Chocolates. Yo le voy a grabar un poco. No sé si pueda grabar mucho porque mi familia no sabe que yo tengo un canal de YouTube y me da vergüenza. So sí. It's very strange that when it's about to be Halloween, people are setting up like Christmas lights. Ya me está diciendo como que es raro que la gente ya esté poniendo decoración de Navidad, como las luces y eso. Yo les digo que eso no importa, porque allá en la República Dominicana, en Santo Domingo, de donde yo soy, empiezan a poner los arbolitos y las luces desde septiembre. Desde septiembre. So ya tú sabes. Yo estoy loca que ya pase, que pase octubre, noviembre. Yo siempre pongo el arbolito después de Thanksgiving, que sería el último jueves de noviembre. No sé si este año poner un pino, un arbolito natural o un arbolito de mentira, artificial. Yo tengo un artificial grande que lo compré el año pasado, pero como que quiero, no sé, lo estoy pensando, quiero como poner un arbolito, ¿cómo se dice? Un arbolito, ¿cómo se dice? No, quiero poner un arbolito de verdad este año. Lo único malo de poner un arbolito de verdad es que ustedes saben que eso bota las ramas, bota pajitas, pero oh my god, la casa huele so good. La casa huele tan rico cuando uno tiene un arbolito natural adentro de la casa. Y más yo que le compro como unos cositos que huelen a canela, que uno se lo pone al arbolito. Y ya ustedes saben, mi casa huele a pino con canela, bien rico. Y nada, nos vemos en la granja, en la farm. Le voy a grabar un poquito, no le prometo grabar mucho, voy a tratar, porque ya les dije que ellos no saben que yo tengo un canal de YouTube y me da vergüenza y eso. Pero anyways, nos vemos ahora. Chao. Hey chicos y chicas, les quería con algunos apartamentos aquí donde yo vivo, en Carolina del Norte. Esto es un complejo de apartamentos. Todos los apartamentos son así, son de 3 pisos, tienen balcones, los de abajo tienen terraza y eso. Y hay algunos que son de 2 plantas, que están en un segundo piso, pero son de 2 plantas como quiera. Y nada, después yo les enseño más. And
Los chivos. I think that's a black sheep over there. No, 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 no. Touching corn. Yeah, I'm ready to eat some corn. Ven, ven. Follow me. Go now. The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing take my heart away. I recognize the powers as they rally. Golden names, I break them one by one and face to face. And I hear the voice of an angel telling me not to let go. Mírame los tenis, cómo voy. Esto está lleno, lleno de lodo. Yeah. Did you guys go over there? Yeah. I don't want to go there. It's so steep. Aquello. When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the words out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. They were simpler times. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders, child, don't forget who No, we were waiting for the group. I've been my life. You'll be dancing on the moon. I've been my life. You'll be dancing on the moon. I've been my life. You'll be dancing on the moon. Dancing on the moon. Dancing on the moon. Maybe my compass was wrong, and I'm still on my way closer each day to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes it don't last that long. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave, if there's only one. Bueno, niños, esto está frío, frío, frío. Está como a uno. Está como a 50 la temperatura ahora mismo. Pero yo estoy, mira, yo estoy moqueando, yo estoy los mocos, pero es bien divertido. Los niños se han divertido mucho. I've been my life. You'll be dancing on the moon.
a comer pizza de cena. No me tocó cocinar. Déjame ver de qué es esta. Mi comida favorita. Pizza. Este es de vegetales.